khona abantu abatshela nabantu babo ukuthi ungalingi uthinta inyama yengwenya uyabo simsosela hayi ngiyathemba ukuthi nabantu bayayibona impela ka ayingeke iplazi inoni kamnandi yakuthi sithanda yona legangile thina ya sithanda yona legangile uyayibona ufike naye e-studio and shoota now manje mina sengizizwa ngiyihalela hayi azophuma amadliso namhlanje today is today ngokuthi uyazazi ihlizwe leqala lesuki kangaka mhlawumbe isuke emalini lesuki kangaka okay le bengiyenze ihamba nama chips so 100 rand nje le 100 rand yebo hayi ngeke very reasonable ngiyathemba ukuthi abantu bayabona yabona ayidliwe inyama yengwenya umidliso bafethu umidliso wenze thina amehle yabo phela makwapha umidliso namehle yasuka inkungu